designing anyara ko bakagotera nare yenyere ko bakagwetera na kiesabali ya yogonchire yanyare ko bagekoba bomo nchumuri yango ngo irali bageli gali abene nabo go kwaligania ase egeta seneke gakia Ndizi TV edetariane Frida Cherubo karibu sana ya mono umuraria sogo ikase biashara biana cyasa murita ngoro kudomi ko umo umagwa ikanitaga ase kenyerukie kurukia buige biyake gibabono Dominic tote tutomanye esabali yabo yogonchire ngai kwaita kirite ngai kwacheto gasomera egasi yiga yabo ya designing konya ndaraga ndi school na chiete na gakorire na nibwate talent yokuiburira nigwa asogo chora na kulike bintu binde bono kende school yani na chiete ya ikoruguri kindo boys kende form mutu kana chire chirusa aja kubangwetana na chichiro mai chiro yetago ekona nyamaiya so nkulika design post karona ngendra kulika na kura ngachanga kuri school yana kana kuri school nkarabera ka mwaka 2008 2009 kwanike kabana kikibarua kiana giakera rituko kyokulika design post na gokora ibintu binde bya design. After some time ngachanga na Technical University of Kenya ngakore diploma in technology in design so kana kora technology in design uyole ngo mwaka 2016 kalike gazi Nairobi ngaitanana kawangware kagenda paka Kamuru Choska Matare Rungai igasi nkanyora tele iskonyora igasi so nkaira naka kokora ngabangwetana na iga kwenye kulika design post with time ngajanganya ibenge kunya gutara ne bintu iga ni sanduku cyukulika brush karesa na be Nairobi na rochi chi artist nkonjire Nairobi aliyo gande railways gande go Nairobi go down kona trust so nka kerenge keke gacho mutu so ngajanga oni chingo kona bugat ngajanga kombo nyombe taga motare kirage yetaba nege to kwate to para ko bwana bwao semesa ngasi yabo ukanyara ko babo chaka ko ligererie gasi ya kuruna lengo mwana na njete gochora gochora kwa lenge nsemo yubo kimabwana na nchina buna atagetembo mochori umuya batika runa na soma technology design ikamente birengere binde bike like chi ko design chi logo kulika chianga chi skuru ikobono nga soma ngana fabric printing konya rotara imukie getambo kyo gochiko kore kosi na kia baibuli bago bairete kerengere liki kiaga kero gwachorete kosi nyumantara na gochore kosi abaibuli noche obvious muno mwana goratake abo munyagitari osabe pilot tata by profession no mwalimu no mweta balimu na bare hash ata etu mwana abegentu taikyo gochora mbale korankorete income so they boosted me ngende nkore mangana teaching but ngateba a passion yani gere drawing and design so with time karana apply na Nairobi kwa sama technology in design I thought it was but my surprise nganyona mangana technology is all about computers, is all about graphics so nkayakora it was a shock because none course na kote talierere na takete kokora boni kabidi nyekore na denkanyanja because nja what part of graphics so karna nyekora na kora posted as a no design yani kan gokora come make sense because I incorporate the profession na idea na what talent so they do kalinga kwa Soete College na Soete 2013 2014 2015 2016 nika graduate in December igomba tsite bagansira ne course yao wane karona graduate no ne society passive dinga na chite school kwa somera design yana chite kwa somera mangana yogo chora na kulika patiko chora is a talent again to somera technology in design computer graphics major like mono na tebe I'm an illustrator artist but mono muna na Nairobi ngachaka illustrator is not working what is working is a talent the original one Kerkendo mwancho muliere na ba kumetinga nje kitoko kwanera nje ko mangana mune logo nebwate part of you ko explaining gore nga kiroge kolosibwa enga muno mundata go chake company na ata ite branding ne to ko chakire logo kwanza identification logo yega
ko design inde rogo to jago chonge idea on tebini ntate business koroko kora ngendu geten colors I have the knowledge even to be na put into pictures kero kende ingatiki bintu go chigwa print umetu manchu mole nte kumanya ne bikombe ne chigari choko chikwa chora malikoro natete ku understand byana na kimbintu kebyo go chigwa print ebano manchu mole bintu ngo print ne chianga chi school ro